Sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase. Aro notun video te welcome back kuri ase. Aji laga video moi ama baba khan opor te ekta duita olop share kuribole mon jai ase. Kile koile bishi laga family dikhi pai ase ki moi la bacha toh kotha namana hoishe, moi la bacha toh koile thik nathaka hoishe, moi la bacha para family te problems ani thake koi kena, especially bacha khan opor te bishi blame kura laga family bishi thaki ase. Etu nishina bacha khan para society te sorom ani de, alag alag problems ani de, dukh ani de, eneka laga youth khan, eneka laga bacha khan bishi dikhi pai ase. Etu khan nimite moi family khan aro etu ama baba khan opor te ekta duita share kuribole mon thaka toh koile, etu ase ki bacha khan kineka biya hoi jaise koile toh, moi etu kobole mon jai ase, ami khan la galti ekta, ama baba la galti ekta ki ase koile, ami khan bacha khan ke church te loi jabo laga takhan ke etu time te loi najai kena shuru hua la galti, aro prarthana kuribole time te bacha khan ke mati kena prarthana nakura laga tate para galti shuru ase. Kile koile, bacha khan aje charibole dibi, dangor manu hi prarthana kuribo, eneka ami khan bishi ama baba para eneka bacha khan ke ignore kuri de. Takhan eku najane hoi jabo, bacha khan charibi, ami khan ekla prarthana kuribo, eneka start kuri. Aro eku nohoi, bacha khan church te disturb kuribo, bacha khan nania bhal ase, apna khan ghor te thakibi de koina, takhan ke kha loa ki ki kini na rakhi kena, nohole ki ki bhal bhal toh alag time te toh nadi hoile bi church te jabole time te takhan ke kha loa time separate rakhi dibo, eneka para shuru kure. Kile, aro etu bishi te bacha khan biya hoi ja bishi te ami khan bishi manu para toh ama baba para dangor hoi kena bacha biya hoile etu time te takhan ke gali de aro sida kuribole try kure. Etu time te bacha khan toh koile takhan laga dimag, takhan la mon toh koile diri hoi jai, tan hoi jai, etu karne ama baba la kotha namana hoi jai. Etu karne family te problems ania, nohole sorom ania laga ama baba la kotha namania, ama baba ke mon dukh dia toh koile etu ase. Etu karne moi yate ama baba khan ke request kuribole mon thaka toh koile, apuni laga family, moi laga family bi kineka shuru kurise, bacha khan la galti thakise na, nohole ama baba la galti thakise, etu first ami khan ama baba nijor para bisaribo lage. Aro number 2 ki ase koile, bishi ama baba para toh modu khai ase, biya jinis khai ase, aro bacha para khai kena bodnam anise koile toh bacha opor te gali dibo, kile khai ase, kile kuri ase koi kena nijor laga galti toh najane ama baba para, ama baba para kha, ama baba para laga kotha biya, nohole bacha khan la age te ama baba para kineka ekjun ekjun ke morom nai, aro biya kotha kura, etu khan sob toh koile yad nakuri kena bacha para ketia biya toh anibo, bacha ke gali dia shuru hoise, kile modu khaise, kile biya jinis khaise, kile manu logote jhagara kurise koina moikhan bacha opor te blame kure. Toh etu bi ama baba, apuni aro moi laga family toh kineka ase, etu bi moikhan bacha biya thakia laga family khan etu ekbar study kuri sabo lage. Aro yate Bible te kowa toh koile, Proverb 22 verse 6 te kowa toh, apuni laga bacha khan ke ekdam bhal para training toh dibi koi ase. Takhan ketia dangor hoi jabo, etu time te bi takhan etu para dur nohoi kena apuni para ki training dise ama baba para, tate para takhan eke logote takhan alag alag te thakile bi takhan eneka thakibole paria laga etu koise. Toh etu karne ami khan laga galti toh ki ase koile, bishi ama baba para bacha khan ke time dibo napari kena, takhan chutu bacha ase, chutu bacha ase koina rakhi rakhi kena thaka homoi te takhan dangor hoi jai kena takhan tate alag alag rasta, biya rasta, church laga rasta ki ase najane, aro prarthana kineka kuribole ase najane youth khan, etu karne, aro Isor logote kineka bhoi kuribo lage, aro biya kam kurise koile toh Isor para etu punishment dibo, bhal kam kurise koile Isor para etu kuribo, etu hikai nadia karne etia toh youth khan laga bhabana te eku Isor logote bhoi nakura ekta hoi jaise. Etu karne ama baba ke bi respect nakura hoi jaise. Etu laga ekta ama baba laga galti etu bi bishi thaki ase. And then koa nishina bishi ama baba para bacha khan chutu thaka time te gali di kena start kuri kena tahan ke thik banabole laga samay te dangor hoi ja pichete gali de. Etu karne bacha khan dangor hoi ja pichete kiman tahan ke gali dibo, tahan laga mon tu iman biya hoi jabo. To etu bi Bible te clearly likhi na ase. Colossians chapter 3 verse 21 tate bi koi na ase, baba khan bacha khan ke gali na dibi. Kile koile gali dia time te takhan aro bishi wala biya hoi jai na. Etu karne ama baba etu bi bishi hoshiar kuribo lage. Bacha ke kinika samjhabo lage, kotha kinika kobo lage, aro kinika para tai ke tarika para tai ke rasta dekhabo lage, etu bishi janibo lage. Bishi ama baba toh koile andas para bacha khan ke gali dia laga nahoi. Bacha toh galti thakibo pare, hoile bi bishi ama baba toh koile bacha ke ekdam gali di kena enika kuri na, aro ulta bacha toh biya wala, biya wala enika mon biya biya hoi jala ami khan etu dikhi pai ase. Etu karne Bible te koa bi bacha ke gali na dibi koa toh limit thake. Chutu thaka time te takhan ke lathi para sida kuribo laga time thake, aro dangor, aste aste dangor hoa time te kotha para takhan ke kinika hikabo lage, etu alag ase, hika alag ase, gali dia alag ase. Etu karne bacha khan opor te ama baba para etu khan sob kuri kena ahi kena thakishe koile toh etu khan laga bacha khan toh koile biya ase, kotha namane koile bi sabse biya wala toh ketia bi nohobo na. Etu karne etu khan ama baba la mon te bi rakhibo lage. To ajikali ami khan opor te society te bacha khan para alag alag etu kisim kisim manu para nakura laga biya kam kura laga etu khan sob ania toh koile ki ase koile Isor laga kotha thik bacha khan ke feeding nakura karne aro ama baba laga, ama baba nohoile dangor dangor kam kurina thakile bi bacha khan ke time dibo napara, manu karne bhal kam kurile bi bacha khan karne bhal kam kuribole time nathakia nimite etu khan toh olai thake. Etu karne ama baba khan etia ami khan para bhabana kuribole laga toh ki ase koile nichu laga bacha khan toh kinika thaki ase aro takhan ke kinika samjhabo lage. Takhan etia chutu ase na dangor hoi jaise, etu bi bishi alag ase. Koa nishina bishi ama baba toh koile gali dia karne hi bacha toh bhal hobole ase naki enika bhabana kurile bi etu nohoi. Bacha khan change kuri dibole karne toh koile takhan Isor la kotha, parata Isor la kotha halibo lage aro etu bi bhal tarika para takhan ke halibo lage. Enika hoise koile takhan ek din nohole ek din Isor laga kotha toh takhan la mon te ahibo, etu para takhan ke change kuribo pare. Ami khan gali dia karne, ami khan mara karne bacha khan toh change hobole nohoi. Takhan ke chutu time te takhan ke phoi khelabole time par hoise koile toh takhan ke etia phoi khelabole nohoi, hoile Isor laga kotha toh takhan ke para tak church te nohole prayer home te alag alag te enika takhan ke Isor laga kotha toh feeding nohole counseling khan dibole try kuribo lage dangor hoi jala bacha khan opor te. Enika hoise koile toh takhan toh ek din nohole ek din takhan laga dimag mon toh change hobo. Etu karne moi bishi manu koile moi la bacha bimar, biya ase, moi la bacha thik nai enika koile bi sai kena jaise koile toh ama baba la galti bishi thake. Bacha khan eku najana time te takhan ke thik para nasa laga. Ami khan ghas chutu ekta dhalibo, etu time te moikhan pani thik nade, mol thik nade, aro etu jaga toh ami khan sapha nakure. Ena hoikena biya hoikena dangor hoile ami khan tate fruits nadhore, guti nadhore koi na. To enika hoise koile toh etu toh sa manu laga galti ase, ama baba laga galti ase. Hoile bi ami khan mol thik dibo, jaga bhal para aro pani khan bhal para di kena dangor hoise koile etu ghas te guti dhura nai koile toh etu toh Isor aro tai jun laga bij te ase. Hoile bi 100 by 100 tate toh bishi bhag toh koile fruits dhuribo aro tate ashirwad pabo, enika ase. Etu karne aji la video etu share kuri ase. Koa time te galti thakile maaf kuri dibi. Hoile bi koa nishina prithibi te sai kena jaise koile toh ama baba laga mistake khan bi bishi thaki ase. Etu karne etu share kuri ase. So thank you, God bless you, see you in the next video, bye bye.